Ca bi jany kä live ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɛ mɛ ŋäc kɔnɛ ɛn wä nɛ dee la bä busy ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ala dikɛ thok nuɔrɛ. Ɛ jɛn kɛ rɛ nin nɛnɛ. Kä wa yomi kä. So ɛ jɛn kɛ rɛ nin kä wa yomi kä. So banɛ rɔ palä kä. Walɛ mɛ Monday 22. Ni di kɔn go̱r kɛ ba cäŋ a yɛ kɛn. Walɛ mɛ Monday 22. Takɛ 20 minute. Kɛn kɔn bɛ spend kɛ yɛ kɛn 20 minute mɔ yɛ ŋa kɛ thɔm. Kä cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ bä. Ti ti ŋuan ti bä lan kɛ. News taban. Ɛn wä nɛ nɛ ɣä bɛ tuɔɔk kɛ nyin Jubɛ. Ti riɛr kä Jubɛ bä rɛw lathin. And then bä na ner bä ya bä kɔn ner yɛ kɛ ner yɛ ni diaal. Ti te rol gui̱na. Ti te kä Uganda, ti te kä Kenya. Ti te kä Ethiopia. Bä ya ner yɛ diaal bä ya lɛr kɛ malɛ. Bä ya lɛr kɛ malɛ guath ni kun diaal. Ram mi nhɔŋä kɛ ram mi loŋä kɛ ram mi nhɔkä kɛ ram mi ciŋä nhɔk kɛ diaal ner yɛ diaal. Bä ya lɛr kɛ malɛ thilɛ ji̱ tɛr. But yɛn ɛ yɛn a bä ya lɛr kɛ malɛ yɛn diaal. Run waŋ kä nɛy ɛ Monday ɛ cäŋ kä 22. Walɛ cäŋ kä 22 kä pay bäkɛl. Cäŋ kä 22 kä pay bäkɛl. Ruac kɛ ŋa walɛ mɛ. Min kuɛɛnä kä Jubɛ. News taban bäkɛ kɔn ŋuan kɛ lɔŋ. Thaŋ kiɛn kɛ confuse, thaŋ kiɛn kɛ wukɛ, thaŋ kiɛn kɛ ti kua muc kɔn normalize, ti go̱o̱r kɛ wä banɛ kulɛ kɔc. Ɛ gua̱n tɛr kä Jubɛ. Lɛr kɛ jiɛn nɛ ba gua̱n dit, ba luny. Taban ba luny gua̱n dit ni mi tuɔk kɛ yiendɛ. Ɛ mɛ te thin mɛ la kam kɛ na piny. Ɛ mɛ la kam kɛ ni wi̱c nuɔrɛ piny, kam kɛ ni wi̱c dee ni piny. Ɛ gaat ba, ɛ gaat muɔrɛ kun ti kɔn ni ca yiel a wunu ti ca yiel ni ba kɛ luny. Taban nɔnɔ ɛ game. Ko mi go̱r kɛ luɔny dɛ kɛn, mi go̱r kɛ luɔny ni ni gar. Diɛ kɛ luny kɛn. Nɛ caŋ ɛ. Mi go̱r kɛ luɔny ni ɛn. Diɛ kɛ luny kɛn nɛ caŋ ɛ. Cɛ diɛ bä luny walɛ. Kä mi go̱o̱r luɔ̱nydiɛn aŋ kiir. Thilɛ mi di̱i̱t ma go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, thilɛ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɣä aŋ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn cɛ yiɛn bɛ kä luny a go̱o̱r a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ go̱o̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ go̱o̱r a luɔ̱nydiɛn a gar. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ go̱o̱r. Ɛ mi go̱o̱r nɛ, mi go̱o̱r kɛ jaak mi kɛ nyuur ɛn JC kärɔɔdiɛn. Ɛn ɣöö ba garä ba kä luny. And then dee garä dee kä luny kɛn. Kiɛ mi go̱o̱r nɛy diaal cɛ South Sudan kɛɛliw cɛ go̱o̱r, go̱o̱r nɛ JCE. Ɛ lap Jiɛŋ Council of Elders, ɛ jɛn go̱o̱r ɛ kärɔadɛ. Cɛ go̱o̱r kɛ nuɔrɛ diaal. Kä cɛ go̱o̱r kɛ nɛy diaal, go̱o̱r nɛ JCE. Cɛ go̱o̱r kɛ African Union, go̱o̱r nɛ JCE. Thilɛ African Union mi go̱o̱rɛ. Thank you so much. Kä Kigali, Rwanda. Cɛ go̱o̱r kɛ nɛy ti ŋuan. Go̱o̱r ɛnɛ kɛn JCE dee kɛ wä nyuur in ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn lap Jiɛŋ Council of Elders. Tëë tɔ̱ ko̱r kɛ 2013. Kä mi go̱o̱r kɛ wä kɛn ɛ ba ko̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ba kap cuɔ̱ŋ bi ɣɔw thi ko̱r rɛy South Sudan. The same thing in JCE bɛ nyuur bi ɣɔw thi ko̱r kä South Sudan. So ko̱r tuɔɔnɛ kɛn, thank you kä Uganda. Ɛn ko̱r tuɔɔnɛ kɛn kä biɛ thunɛ kɛn. So thilɛ mi go̱o̱r kɔn ko̱r ram naan tuɔɔk duɔɔr ma cɛ i̱ tuɔɔk duɔɔr. Biɛ lar jɛn wun nɛ kɔn ni can thuɔɔk ko̱r. Kä biɛ lar jɛn mi danɛ cɛ tuɔɔk cɛ kac. Ciɛ bi lar kɔn. Ɛn wä banɛ wee yee dɛ nɛ ɣɛ ji̱n Kiir lɛl mi no kɛ kuɛy ni mi te wi̱i̱dɛ. Ɛ kɛl kä ti kɔn bä lat yɛn ni ti kɔn ti la ruac ni ɣöö Gat Macar ba luny, Wurial Puɔt Kaŋ ba luny, Duɔp Lam ba luny, Gat kɔn diaal kɔn ca yiɛn Gat Wei Puɔc, Gat Wei Lam Puɔc ba luny, Guandit. Ɛn i̱ diaal ruac ni ba kä luny, bä ba kä luny. Man dhɔl kɔn ca yiɛn, ŋuan ti diaal kɔn ca yiɛn. Ɛ tëë ji̱ yan kɛ kɛ kui̱ mänä gat do̱r generator mi la do̱r generator cäŋ. Mëë ca pär kɛ yien ni diɛl ɛ wä ba kɛ lony. Biɛ lar kɛn ja̱ŋ kärɔ̱diɛn ko̱ tuɔɔk kɛn kɛ yien kä lär kɛ kɛn. Ciɛ mi go̱r kɔn cäŋ rual ni ɛ lony kɛ lony kɛ lony kɛ. Bɛ kɛ lony kɛ ko̱r mi wɛɛ ku yɛ wä ci ko̱r yɛ ti thi̱n bɛ kɛ lony. But mi thik ɔ ko̱r cɛ kɛ bi lony mi wä guic a la kämɛ piny bɛ kɔn jiök yɛ inɛnɛ gaatkun bɛ kɛ lony. Bɛ kɛ lɛl nɛnɛ gaat muɔɔrɔkun nɛnɛ. Thilɛ mi rɔ lot. Ŋä ruacɛ kɛ ɣöö ŋä nuäär. Cu ŋä naŋ ca ruacɛ ŋä ni muɔyɛ ŋa support, muɔyɛ ŋa support, muɔyɛ ni gat nuäärä support. Ɛn ɛ gat nuäärä mɛ ca yiɛn, yian yɛ kä America mɛ yian yɛ kä Australia. Bɛ support mi tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɛ gat nuäärä mɛ ca yiɛn, ɛ ŋa wä yiɛn ni ro̱o̱ nhial diɛ Kuoth jiök Kuoth gat nuäärä mɔ lonyɛ. So kɛ ɣöö di ma lua̱ŋä ruac kɛ jɛ ɛn Kuoth ɛ lua̱ŋä bä wä kam ma diɛn kä ram mɔ. Ɛ dee jiök Kuoth go̱o̱r di ni gat nuäärä mɔ lonyɛ. Ku ŋa̱c jɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ gatdä ma dhɔl kä ma ŋuɛt kä ma nyal ɛ nyaatdä kä ma gar kä ma wur ɛ dämaar kä ma ciɛk ɛ nyimaar kä ma dɔam ɛ di̱t ɛ maar kä ma wur ma di̱t ɛ gua̱a̱r. So nhɔakä jɛ ɣöö dee raandɛ dee luny. Ki ɣöö jɛ naŋ ya wä dee tɔaŋ ma go̱rɛ ba ŋa luny ɛ tɛk kɛ ŋu dɔ̱ŋ go̱rɛ kuɔr thilɛ kuɔr ma go̱rɛ kä thilɛ kurthi ma go̱rɛ kɔn i̱ kɔn ci wi̱c yɛn wä kä ɣöö ni dee nhɔakɛ kuɔrɛ kɛ nhɔakɛ ni mi̱eth kɛn ba ŋa̱c ni dee tɔaŋ dɔ̱ŋ go̱rɛ position dee tɔaŋ go̱rɛ dee bɛ luny. Dɛn tɔ̱a̱ŋ go̱rɛ ni ɣa̱c ɣöö dɛn tɔ̱a̱ŋ go̱rɛ ni ŋu dɛn tɔ̱a̱ŋ go̱rɛ ni bɛ wä kä ŋa̱ dɛn tɔ̱a̱ŋ ni cɛn jɛn. Go̱o̱r ni gaa nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la free ni that's it. A jiɛn an ni bä kɔn lar yɛ kun i̱ ŋuan la wä lɔ ruac ruac i̱ wä la i̱ mal mi di lɔŋ kɛ Libya, mal di lɔŋ ŋuan kɛ Libya, mal mi di lɔŋ. Ɛ ni dɔŋ mɛ cɛ wä mɛ cɛ luɔc kɛ ŋun ɛ cɛ wä gueth mɛ ni dɛn tɔ̱a̱ŋ ni cɛn jɛn. Ŋänɛ ŋänɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Nhɔaŋä ni gaa nuɔ̱ɔ̱rä kä nhɔaŋä ni ɣɔw nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ cuɔ̱ŋ la buŋ kɛ ni ti naath. Ɛ jɛn kuŋni wi̱i̱dun ɔ from today mani for bɛ lat ji̱n ciaŋ bɛ ŋuan bɛ wä wi̱i̱du. Ko duɔr mi ca lat ni ciaŋ. Duɔr lat jɛ yɛrɛ Bible mi go̱o̱r bi lat na ba liŋ na lat ni ciaŋ Bible bɛ ku liŋ ram ram mi nan mi kuɔn ɣöö thäc jɛ tɔŋ tɛ mi läti. Bɛ ŋuan bɛ ram kuan kac mi nan kuɔn den ŋa tɛ mi läti ŋa tɛ mi läti bɛ ŋuan bɛ ba lat jɛ na wä nɛ mi luɔr kɛ ŋa jɛ nɛ bɛ wä lɔcdɛ dɔŋ kä dɛ wä lɔcdɛ bɛ ŋuan bɛ wä lɔcdɛ. Ɛ kɛl nɔnɔ. Lo̱cdiɛn ɛ garä tɛkɛ kɛn ja̱a̱ŋ biɛ lar kɛn. Kɛn ɛ kä kupedan mi ka̱n ɛ ko̱r tɛɛr ca garä yakɛ bi luny. Ɛ my philosophy mi ŋa̱c cɛ ŋän. Ɛ mi ŋa̱c yɛ ŋän dɛŋ. Ɛ my opinion ɛ mi ŋuɛ yɛ ŋän. Ɛ ŋän ɛ garä mi ka̱n ɛ ko̱r tɛɛr ɛ gɔaa rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ bi lat ni rɛy dhɔaar mɛn ɛ kärɔ̱ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn gaa nuɔ̱ɔ̱rä mi ka̱n ɛ ko̱r tɛɛr ɛ gɔaa kɛ jiɛn ja̱ŋ bɛ cop ni puɔ̱nydɛ bɛ bɛydɛ jiɛn ja̱ŋ. Ɛ cɛr mi ca bɛydɛ jiɛ ji̱ bar kɛ dhɛl ca rɔ woc. Bä ka̱n ɛ nyɔk kɛ lel ɛ ɣöö nɛnɛ bä banɛ bɛydɛ jiɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bä banɛ ram mi mɔ nuɔ̱ɔ̱r mi te nhiamdan. Banɛ go̱r ba nyuɔth jɛ ɣöö ti kui̱ mi ti kui̱ mi. Banɛ nyieeny kɛ banɛ kɛ juic mänɛ ja̱a̱ndiɛn kɛɛl. Ma ka̱n ɛ jɛ lɛl nɔnɔ. Ŋuɔ̱tdɛ ɛn garä cakɛ bi lony lar ɛ ŋän dɛŋ nɔ. Ba kɔn a tɔɔr kɔn ɛ bakɛ lony. Ɛ ci African Union ben. Ma ca ku ci duɔl lek yɛ ci ŋa̱n ben. Yɛ ci ŋa̱n ben. Mi mobilization nan cɛ gɔaa wä gar ɛ wä ni kɔn ko̱r. Ba ya nɛy ti kɛn ben bikɛ riŋ ba Africa ni cɔal kɛn gar nɛy ti go̱r kɛ ben gar yɛn bia kamɛ kɛ piny. Bia jiök kɛ nɛnɛ nɛy ti bakɛ lony kɛ wä kä wä na kɛ wä mɔ na yiɛn. Ɛ kɛl nɔ kä ti kɔ lar kɔ diɛn kä Jubɛ. Mi lar kɛ kɔn. Rɛwdɛ min dɛ diɛn. Ɛ wä nɛnɛ ɣä ma kuɛ luɛth. Ca woc wänä la woc rɔ wänä bɛ wä wänä bɛ rɔ woc wänä kɛ nɔnɔ guam tɛr yɛ. Ɛn ɔ kuanyɛ rɔ kuɔr pa than a wä la lo̱k jɛ wä cɛ wä parliamentarian ma kuɛ luɛth cɛ lo̱k yɛ wä parliamentarian. Nɔ jɛ ko̱r tɛr yɛ wä nyunä kɛ. Ko̱ ma kuɛ luɛth ma ram ma ko̱r mɛ ma cɛ tɛ tɛ dɛ ko̱r mɛ cɛ tɛr jɛn. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ɛ ko̱r ɛmɛ mi ciɛ tɛr jɛn from 2013 ɛ wä ba nuɔrɛ ba kɛ nä door to door. Ɛ ko̱r ɛ ma kuɛ luɛth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ ɛ ko̱r ganɛ buɔr. Cɛ bɛ lar ɛn Kiir kä Matar. Mëë danɛ bɛɛkɛ kä mal Khartoum. Cɛ jam buɔr kulɛ bɛ mu cɛ kɛ lo one day bɛ go̱r bɛ bia bɛ liŋ yɛn nuɔrɛ ko yɛn nuɔrɛ la nɔa ni wä da palɛ duɔr wee. Da palɛ mi jiɛ mi tuɔ bia par wee bia käm ni mɛ tuɔ ŋualɛ mɛ. Bia thar kä duɔr bia päl. Bia bä käp ni mɛ tuɔɔk ŋualɛ mɛ. Kua wur ala Kiir cɛ lɔcɛ yɛ bɛ lat. Cɛ wee yɛn jam buɔr ti. Mɛ kuɛ ala bä kuɔn ni ɣöö walɛ mɛ. A yɛn a ti a kɛɛl kɛ a iwoo kɔ ci nɛy ti ŋuan kä yɛn jam buɔr cɛ Jɔŋ Riak cɛ cɔl Jɔŋ Riak ji̱ni. Jɔŋ Riak was chief of staff. Mëë kuɛ rɔ wee Jɔŋ Riak, Jɔŋ Riak berɛ, Jɔŋ Riak ben cɛ Jɔŋ Riak, Jɔŋ Riak. Mɛ cɛ lɛ bä nɛn ɣöö yɛn jam buɔr a yɛn kɔn tiak a iwoo. Te pany cɛ wä cä kɛ wä jiɛn jam buɔr diaal te kɛ a iwoo. Car ma Riek Machar. Te kɛ a iwoo. Mɛ cɛ lɛ bä yɛn jam buɔr car rɔ riɛr kɛ a iwoo wä. Kä ko̱r ɛmɛ ko̱run yɛn jam buɔr. Ɛ ko̱r ɛmɛ ca tokɛ. Ɛ ko̱run yɛn jam buɔr. Mɛ kui̱ yɛl ɛmɔ jakä bia wä kɛ a iwoo bia wä kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ ŋu ko̱r ya tok yɛn. Amäni mɛ te ta̱a̱ riɛk kɛ Central Equatoria kɛ ɣɔ̱kɛ kɛ ɣɔ̱kun yɛn jam buɔr. Ɛŋu mɔ yɛn a kɛ riɛk kä bia wä kui̱ miɔ. Ɔ yɛn Bor ci run jɔk cɛ lar nɔŋ Kiir. Cɛ lar wur yal jɔŋ riak. Ɛn wä jɔŋ riak ci run jɔk yɛn gat rɔ buɔrɛ wä yɛn go̱rɔ bianä. Kuël ɛ kui̱ in Kiir. Ɛn wä nɛy tëë kɔn ɛ gak ɛ kɛ ti kuël ɛ nyi̱i̱ kɛ yal nuɔ̱ɔ̱ri ti. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kap kɛ jɛ thi̱n. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kap kɛ kumɛdɛ. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ nyi̱i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kärɔɔdiɛn. Cɛ jɛ kulɛ ŋäc. Ɛn Kiir kui̱ yɛ ma cäŋ walɛ mɛ. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä Bentiu. Kui̱ jɛ ma cäŋ walɛ mɛ ɣöö kumɛdɛ ɛ käpɛ wur cɔal ɛ Tut Kɛw Gatluak. Käpɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Käpɛ Duɔth Guer. Kumɛdɛ käpɛ wur cɔal ɛ garɛ mɛ ɛ Ŋuɛn Mɔny Tuil. Ɛ ɣöö kumɛdɛ ji̱ amni ti kɔn lar kɛ amni ti kɔn lar kɛ ŋɔa. Ɛn ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kui̱ jɛ ɛn Kiir cɛ ŋäc. Ŋot ɛmɛ tetɛ pɛny kɛn ni ŋa̱c wä kumɛ dɛ mi nan gaŋ a nuɔrä. Kɛn ni car kɛ ka car wi̱c jiɛn kɛn ja̱ŋ bar kɛ dhɛl kɛn ja̱ŋ Warap. Ɛn wä kumɛ diɛ mäni min tɛ cuŋ kɛ nuɔrä. Tɛ cuŋ kɛ nuɔrä kɔn ti kui̱ mi. Mä thilɛ amni mi nan tekɛ duɔ̱ɔ̱k guer security mi la ŋäc wä ay wä ca ŋu camɛ wä lɛk. Mëë kɔ lar jɛ ay wä cieŋ da wä yɛn jɛ ay wä ti bä kulɛ ben thi̱n. Yɛn jɛ ay wä ti ɛ riɛk mɛ nɛn mɛ tɛkɛ yɛ. Ko̱r rɛydun wee cia clean rɛydun te rɛydi jiɛ. Ti naŋ kɛ malumatkun kuakɛ lɛ no̱ŋ kumɛ Kiir. Taban Dɛŋ Gai tɛkɛ na rɛydun. Cɛ lar yɛ gɔaa Taban Dɛŋ Gai tɛkɛ na rɛydun. Wuri cɔal ɛ gar mi jiɛn cɛ na ba̱ny piny cɛ amni ni cɛ kɛ ba̱ny rɛydun ɛn Taban Dɛŋ Gai. Tɛn i̱ lar kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö Bentiu cɛ niɛn ni walɛ cɛ cam ŋuk ɛ Bentiu Taban Dɛŋ Gai ŋäc ɛ wä märɛ nuɔ̱ɔ̱r mi diɛn ŋäc ɛ jɛ wä nɛnɛ. Märɛ ji̱ käny tɛn i̱ riɛ kueŋ rɛydan ɛn Taban Dɛŋ Gai. Mëë ci Tut Kɛw Gatluak tɛkɛ ni ti rɛydan bä ti ni rɛy Bentiu ti rɛydan ti tɔt ni Tut Kɛw Gatluak ŋa̱c kɛ ɣöö ay ɣöö tɛ wä ni ko̱ muaŋ ni kɔn diaal kɔ thokdan ɛ kɛl. Ni ŋa̱c kɛ jɛ ay ɣöö ŋu mɛ lät kua̱r ay ɣöö kɛ ŋa̱nä kä ŋa mɛ dee kɔ ɛ ŋa mɛ cɛ dääm mɛ thi yio̱w mɛ dee moc kɛ yio̱w ɛ ŋa mɛ ci gaat kɛ cuuc ɛ ŋa mɛ te ciek kɛ juey. Ŋäc kɛn ti diaal ɔ jɛn ja̱ŋ la no̱ŋ kɛ jɛ kɛ ruŋ waŋ. Ɛ jɛn Kiir no̱o̱ŋ ba jiɔn ɛ ŋa mɛ yɛ däm yan ɛ lupɛ yan ɛ mɛ yot ɛ pa̱nyda da jiɛn kɛ kɔn. Ŋa mɛ mɛ ca lɛn te pa̱nyda jiɛn da ben ɛ kɔn. Ŋa mɛ tɛk a i̱ ɣöö te pa̱ny cɛ cuet. Ŋa mɛ dee lɛl nɛnɛ. Ŋa mɛ cuc gar kɛ Uganda. Ŋa mɛ cuc gar kɛ Kenya nɛ mɛ yan ɛ mɛ yot ɛ däk ɛ ben kɛ kɔn. Bɛ na wä kɔ bi na jiɛn. Bɛ na wä kɔ bi na jiɛn. Ay wä bum nɛ ŋa, bum nɛ ŋa, mɛ yan ɛ ŋa, mɛ yan ɛ tol. Ay wä da tol. Ŋäcɛ kɛ. Lakin ɛ wuni cɔal ɛ ko̱o̱r wɛ a tɛkɛ na. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok tɛ na nɛ rɛy lɔkä. Ɛ wä lɔ walɛ mɛ but kɛ wäni te ŋa wäni ay wä te wäni wayami te wäni. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Mëë gäykɛ kɛ rɔaadɛ jɛ nɛn. Mëë gäykɛ kɛ rɔaadɛ kä gäykɛ ma tɛt ɛ pa̱ny jɛ nɛn. Kä bɛ nyɔk kɛ la̱t. Kä bɛ kä gäy ma cäŋ a banɛ wi̱c muɔ̱n pälɛ bɛ kä gäy. Ko ca bi ŋal jiɛ kɛn. Ɛn ɣöö wayami mɛmɛ. Ɛ ŋa ɛ jɛ rin gäykɛ min gäy ja̱a̱ŋ gäy wi̱c ja̱a̱n mɛ tɛpɛ ɛ jɛ kɛ wi̱c ja̱a̱n. Wayami ɛ ŋa ɛ jɛ rin ca jɛ kɛ kɛn. Ɛ ɣöö kua̱r ca ɣɔn kɛ ba da ba nɛy di juɔc yɛn tiakɛ wayami dun. Bi ram la jɛ ŋän kuɔr wayami. Bi ram la jɛ ŋän kuɔr wayami. Bi ram la jɛ ŋän wänä kɛn. But ŋot ɛ ko̱r tɛn thi̱n kä ŋot ɛ ruac tɛn thi̱n kä ŋot ɛ gak tɛn kä kuɔr ɛ ŋa. Ɛ jɛn ŋäc wi̱c yɛn. Kä jɛn ca bi luɔ̱ŋ ɛ ko̱o̱k kɛn ko̱o̱ŋ kuɔr wayami ca bi luɔ̱ŋ ko̱o̱k kɛn. Kä mobilization wayami ca bi luɔ̱ŋ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal i̱ wayami gaŋ kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ secret nɛkiɛn. Gaŋ kɛ wayami pa̱ny mɛ wayami diɛl mɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä wayami mɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä mɛ nhɔk mɛ dɔŋ lɔcɛ. Kɛ ciek mɛ mɛ nya wayami mɛ dɔŋ lɔcɛ ŋän nya nuɔ̱ɔ̱rä. Ca thuɔ̱k ca jɛ lär jaŋ kɛn. Män wayami ti thuɔ̱k. Nyɛ wayami ti thuɔ̱k ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ni kɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca thuɔ̱k a lat kɛn ca lär jaŋ. Jaŋ bɛ go̱o̱r bɛ go̱o̱r bɛ go̱o̱r bɛ go̱o̱r bɛ nuɔ̱ɔ̱rä jaŋ. Bakɛ ja̱ ma nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɣöö wiaa go̱o̱rä ɣöö ay ɣöö kuɛ kua mobilization mɛ lɛlɛ. Wayami tɛ wäni ca ɣɔn in diaal. Yio̱o̱kiɛn jakɛ di kuarä thɔpuɔtdɛ di mi̱thkɛ di jälkɛ di ca luäŋ. Ku wayami cɛ tactic. Inan ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ bɛ nyin kɛ bɛ gaŋ cɛ luäŋ kɛ länä. Cu wa i̱ ɣöö cɛ nyin kɛ lɛp. Ca wä tɔɔkɛ freedom tɔɔkɛ ɣöö ca wä bi wä tekɛ peace thɔɔk thokdan ɛ gɔaa lanɛ nyin kɔn raar kuëëth ni kärɔ̱dan. Ɛ kɔa lanɛ ŋu lanɛ jɛ kɔn ɛ guäth mɛnɛ lanɛ jɛ nɛnɛ nɛnɛ. Ɛ tɔ̱w nyin kɔn duɔl kɛn ji̱ a i̱ ɣöö te pa̱ny ba naŋ in tɛri. But ji̱ wayami kɛ duɔl. Ŋa̱ckɛ rɔ̱ kɛ ŋa̱a̱n ti duɔl. Ji̱ wayami mi kɛ nyuur cäŋ nyuur kɛ telephone. Ŋa̱ckɛ rɔ̱ diɛn kɛ ŋa̱a̱n ti ruac. Ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn kɛ ŋa̱a̱n ti ruac kä ba ŋo̱o̱ lɛl kä ba wä kueŋ wäni kä ba yiath wäni in duɔ̱ɔ̱r. Kä ba rɔ tɔ̱ wäni kä bikɛ wä biɛt wäni. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn White Army, ŋa̱ckɛ latdɛ kɛn. Amäni ti kɔn in tɔ̱ kua White Army support ruackɛ ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn kɛ nyin wäri kɛ ko̱k kɛ nyin wäri diɛl kɛ mäni diɛl. Ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn kɛ nyin wäri a ti ca thik rɛ nuäri ca bi kɔn raar. Cu rɔl ɛmɛ kɛɛliw wä te wä ka̱y te wä ay wä te wä ŋu bia ŋɔa bia pär kɔn lɔ rɔ ruŋ in mɔl bia bun in ca nyin kun a naŋ raar kä naŋ kɛn yɛ raar. Mi kuay wä lɛ wä jiök gaar nyin kun kɛ di̱n tekɛ raar bia ay wa kä ji̱n ŋu nyuuth kɛ mɔ kä te ni kɛ raar kä jiök rɛ yɛ ka ti naŋ kɛ rɛc mi nia dɛm ti dhɔr dɛ nhial bɛl ti naŋ kɛ rɛc cia nhɔk. Bia wa ci raan nyin kun la raar. Wun rɛydun tekɛ luaak. Ɛ gɔw kɛ nɛy gɔw nɛy ɛ gar gua̱l len raamɛ nɛnɛ gar waydä ɛ gar guul len ca ja̱. Cieŋ dä pa̱ny ma ta̱a̱ kɛ gar mal len kɛ ta̱a̱ gar waydä mɛ a ja̱ kumɛ jɛ kɛ wär kä dɛn tɔ̱a̱ŋ ŋa̱cɛ jɛ. Dee jɛ ma̱th ɛ ma̱th teni kɛ ta̱a̱ bi ma̱th bä tëë ta̱a̱dä nyuuru kɛ nyuuru. Bä nyuuru kɛ nyuurä. Nɛ ta̱a̱dä kä yu tɛn i̱ dee moc wudut. Nɛn ta̱nɛ kɛ USA tɛn ti ŋa̱c tɔ̱ ni ji̱ kumɛ pa̱ny ŋa̱c kɛ. Kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak ŋa̱c kɛ kua kumɛ support kɛn kɛ piny ŋa̱c kɛ cäkɛ moc wudut. Cäkɛ moc wudut. Kɛn ji̱ ciënda pa̱ny maarä ni kɛ raan raan ɛn raandä ɛn ram ŋa̱c kɛ lakin kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn nɛy ti ruacɛ kɛ mänä thik rɛdɛ cɛ moc wudut. Why? Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ nyinkä bɛ kɛ ji̱ naŋ raar. Bɛ nɛn ŋä kɛ social media but mɔŋdan ɛ kɔn jɛ la la bɛ rɔ la la rɔ ni nyin cieŋ. Mëë bu thieŋä kɛ wä wala kumä di bɛ ja̱a̱k ɛ jɛ kumä wärɛ ɛn ɛ ta̱a̱dɛ mɔ nɛɛni mɔ cɛ thuɔ̱k. Mëë ŋä jiök wärɛ dhɔr wɛri bɛ ja̱a̱k wärɛ nɛn dhɔr jɛ nɛɛni mɔ. So cɛ i̱ go̱r wä bɛ jiök nɛ wa ɛ ɣam bi tɛ wärɛ mɛnɛ kä ba mɛnɛ lɛl, no, no, no. Biɛtdɛ, biɛtdɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ bee jɛ mɛ bɛ go̱n duɔ̱ɔ̱r kä ŋä maar kɔ puc. Ci ben jɛn ciɛn kɛ jal, ci ben jɛn kɛ gaat kɛ jal, ci ben jɛn kɛ ŋa jal, ci rom ni kɔn wi̱caarɛ kɛ jal, ci muɔŋ ni kɔn wee cäi kɛ jal, ci muɔŋ ni kɔn kä thuk kɛ jal, ci rom ni kɔn kɔn jɛ wi̱caarɛ, ci ŋu ŋa̱c jɛ ɣöö tɛm go̱rɛ. Kɛ ɣöö ba ja̱a̱k kɛn ji̱ kɛn gar pa̱ŋ a tɔɔt tekɛ ji̱ bɛ wä thiee kɛ dɛn tɔaŋ, wä thiee dɛn tɔaŋ nɛ ŋa̱c jɛ. Mäni ji̱n mi di lat nɔnɔ, mäni ji̱n mi di lat wun nɛ a nɛy ti kɔn maar kɛ ji̱ kä ji̱ käny tɔ. Ram mɔ raan kumɛ. Ram mɔ maar kɛ ji̱ rɛy lɔkä mɔ, ram mɔ raan kumɛ kɛ ciɛ raan kumɛ kä tɛ raan ama tɛ kumɛ ruac kɛ. Kɛ ɣöö ŋäc na rɔ̱diɛn. Ŋäc na rɔ̱dan. Ɛn ramɛ kä Binti ramɛ marɛ tɛ ram ŋuɛn mɔny tuil jälɛ kɛɛl kɛ ŋuɛn ci bum ni ɣöö bɛ la dhol, ci bum ni bɛ la dhol bulä. Ni dhol dɔ̱a̱k derɛ bi nyuur ji̱ kɛɛl kɛ dhol ler dee nyuur ji̱ kɛɛl kɛ dhol ji̱ keny gat kɛ dee nyuur ji̱ kɛɛl kɛ dhol nyuɔ̱ŋ dee nyuur ji̱ kɛɛl kɛ dhol raan dee nyuur ji̱ kɛɛl. Nyuur ji̱ kɛɛl go̱o̱r ni information. Kä di ŋa̱c ni wä ma̱a̱rä yɛn ran ay wä pek wala ay wä mɛ bɛ win wala ay wä mɛ bɛ juin kumɛ wala Riek Machar ba lony wala Gatwec ŋa̱c cɛ mɛ lɛl kä bɛ go̱r ni malumɛ kä ji̱. Cu guic ni wä bɛ la dhol Pangak, bɛ la dhol Pangak bɛ kul bɛ ni ji̱ bɛ jiök ɛn wala ɛn ŋän maar na kɔn ji̱ kɛ wä ruac jɛ no. Ŋän guɛyä kɛn diaal ɛn ɛ ram mɛ ci ben kä ŋäc ɛ ŋäran ni kɛ kä nuɔɔr ŋa̱c jɛ go̱r malumɛ kɛ juɔr ŋa̱c jɛ ram mɛ go̱r malumɛ. Cɛ kɛ yɛn ji̱ ay ɣöö lieny rɔɔdun go̱r rɔ na ma̱a̱th piɛtdɛ cuɔrɛ pɛl. Kä cuɔrɛ jɛ ɣööp thi̱n go̱r jɛ na ma̱a̱th bia nɛy ti kɔn in kua yɛ ɣa̱a̱mɛ kɛn bia kɛ jɛ. Ay ɣöö derɛ win but intelligently. Ko kɛn nyieeny kɛ ji̱ intelligent ko malumat kumɛ ca ŋa̱c ca i̱ tho̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ la malumat. Min tho̱ŋ na wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ malumat. Ca na tho̱ŋ ko̱r ko̱r di nyieeny kɛ raan for long. But ba i̱ tho̱ŋ kɛ malumat ko ŋa̱c kɛ ti lät ŋa̱c kɛ ma gua̱a̱m ba nyin ku thi̱n. Guɛlɛ jɛ mëë ca gäy ɛ ko̱r rɛy lɔkä. Cuɛ wä cuɛ rik ni rul buny yɛ buny jɔ ji̱n ɛ ci ay wä ciɛ moc kɛ mäc. Mäc yɛ ti ɛ ti yieth kɛ ay wä ŋä ti a käm nɛ ca käm nɛ kööbä ti kɛ mäc ku. Kä riɛn ɛn. Kä riɛn mëë bɛy kɛ jɛ mëë kärɛ jiɛ gua̱a̱ bä mäc thi̱n. Kärɛ gua̱a̱ ca mäc nuɔ̱n thi̱n ay wä kärɛ ŋa̱c. Gua̱a̱ nan in bä nyin ay wä thi̱n kärɛ ŋa̱c. Ca mam nɛ jɛ kɛ ko̱r kɛ ɣöö ka̱pkɛ kɛ jɛ bä. Ca mam nɛ jɛ ko̱r ca ŋuan dee la käp kɛ jɛ. Cɛ tëëdi kɛ jɛ kärɛ wee Jubɛ. Kärɛ rɔ bar ki̱i̱r kärɛ ki rul buc ni bä ruac ni kɛ a bia bi bɛ wä jiɔn ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ iti bä nikä. Kɛ ɣöö kui̱ ɛ gua̱a̱m bä ŋɔaathin. Ɛ walɛ mɛ ja̱ŋ mɛ yɛ but mɛ cɛ mi gua̱a̱m bä nyin nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n mɛ cɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Mɛ cɛ kui̱ ɛ ɣöö ŋa deet ɛmɛ walɛ mɛ ɛ tɛɛkɛ mɛ lɛrɛ cɛ kui̱ ja̱ŋ ja̱ŋ cɛ ni̱n. La cam ji̱ jɛ, ji̱ jɛ mɛ bɛ cam bɛ ji̱ kä a yio nuɔr jɛ jɛ ni kä nɛnɛ, a yio malum mɛ ji̱ jɛ ni kä nuɔrä, a lo ŋa̱c kɛ jɛ ni kä nuɔrä, wä ŋä lɛ̈ɛ̈l mɛ ni bɛ ji̱ jɛ bɛ cam. Cia kulɛ ŋäc. Bɛ la nɛn jɛ te di pa̱ny mi ca ŋä jiɛ kɛn di pa̱ny kɛn ja̱a̱ŋ ya jiɛ kɛn kɛn jum la ya jiɛ kɛn ni kɛ ya jiɛ kɛn. Dee mi yaŋ nɛn dee cɛ ra liac. Kä kɛ kui̱ kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛ kɛ lo̱o̱m jiɛ wä la jiɛ kɛ jɛ walɛ mɛ kumɛ cɛ ŋu lɛl kä ci ŋa mɛ lɛl nɛ kä kumɛ gäyɛ kɛ ca mɛ jiɛ jiɛn gäyɛ kɛ kui̱ ɣöö di kɛ cä rɔ pal piny. Kɛ cä rɔ pal piny duun akɔnɔ kɛ ɛ tɛr malumat. Duun akɔnɔ kɛ thoŋ kɛ malumat. Thoŋ kɛ malumat kiɛ ŋa̱c kɛ walɛ mɛ. Nɛ ɣöö ŋa wɛɛkɛ wɛɛ mɛ lɛt ŋa̱c jɛ nɛ ɣöö ma kuec te di pany wɛɛkɛ kä parliament ku te ti wɛ nyuɔn kɛ kä parliament kä ma kuec a kuäär South Sudan ni jɛ ram mi nan ku South Sudan nyuɔn kä nduɔth guer puɔ̱nydɛ a jɛ ram nan advisor duŋ security kä kɛɛliw mi kun a advice cɛ Tut Kɛw. Ɣöö Tut Kɛw nyuur jɛ lɔ no̱o̱ŋ jɛ la example a ram nan ku ŋɔal ran ɛn ɣöö a duɔth guer wayɛ jiɛn kɛ wayɛ ŋa̱c idi. Gäi wi̱c jäŋä. Ɛn ɣöö nɛ ɛn Tut Kɛw na nyuɔr ni ɛ lɔrä mi go̱o̱r ni ɣöö bɛ Tut Kɛw luäŋ na ko̱o̱k. Luäŋ na ko̱o̱k tëëdɛ puɔlɛ luäŋ na mɔ yio̱w. Dee yi kɔk yio̱w cɛ mi a bɛ rɔn bul a luäŋ ko̱o̱k kɛn. Kuɛɛrɛ guil mi a ŋa̱c kɛn ɣöö nɛnɛ malumat ɛ bɛy kɛ. Ɛ ɣöö bɛ rɔn bul a tɛkɛ malumat mi dan ɣöö ci mi tuɔɔnɛ ci mi tuɔɔnɛ ya mi lɛl ni ja̱ŋä bia mi lɛl mi a ŋa̱c bɛ rɔn bul tɛkɛ malumat buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ ɣöö te diɛn wä ka̱m gaat nyɛ kiɛɛr. La jiɛc ni ciɛ wur mi cɔal ruɛy bɛ kulɛ wä kä bɛ rɔn kä Austin. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä jɛ wi̱i̱du liɛŋɛ jɛ lar yɛ mɛ. Cuɔrɛ guic ni wä secret lat ni yɛ mɛ thuɔk. La jɛ yɛn ciek wur mi cɔal ruɛy nyɛ kiɛɛr kä mi cɔal la diɛlɛ kä diɛlɛ dhɔr ɛn mɛmɛ te dupɛ. Bɛ kulɛ wä wɛ Austin kɛ wä dhɔr yɛn tɛ dhɔr tɛ dup. Nɛn te Mɛrkɛ mɛ ŋa̱c jɛ kɛn dhɔr tɛ dup mi ci ben mi keny piny kä highway kä I-35, kä I diɛlɛ I-35 mi keny piny. Ɛn ɛ kulɛ wä dup inan wi̱i̱ Austin. Biɛ jiɛ tɛn ɛn dup pal ni ɛ rui̱ kɔla wa̱a̱ jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱m mɔ. Ko̱ bärɔl la ta̱a̱ ɛn dhɔr inan cä kɔn te thi̱n. La jiɛ yɛ bɛ ben kä kɔ bɛ kɔ bɛ jiɛ dukan ni wur mi cɔal i̱ Gadiaŋ. Bɛ kɔ bɛ jiɛ thi̱n dukan. Bɛ ben bɛ bärɔn col bɛ wä rɛy thuɔr biɛl kɛn bärɔn. Bi bärɔn ɛ ben ki̱n ni jɛn. Bärɔn bɛ wä muɔ̱n ti kɔn i̱ ca ŋun ɛ gaat nyɛ kiɛ ti ca ka̱m jɛ. Bɛ nyin kɛ wä käp. Cu Taban tet nyɔn kɛ mathin. Mëë ca guic ci Taban tet ci tet dak bä kä Taban ku Taban cɛ muc ɛ gɔaa. Taban lo̱ muc ɛ gɔaa, Taban muc yɛn ɛ, muc yɛn ɛ, muc yɛn ɛ, cɛ muc ɛ gɔaa. Taban nhɔk yio̱w cɛ la muc ɛ gɔaa. Cuɔ guic bä manɛ lo̱l bä cɛ muc ɛ gɔaa, gaat nyɛ kiɛɛr bum ti yɛ tɔ nhɔakɛ ni rɔ̱diɛn gaat nyɛ kiɛɛr. Nhɔakɛ rɔ̱diɛn cikɛ muc ɛ gɔaa. Cuɔ Tut Kɛw nööŋ ram mi kun a la mi la jäni ji̱ kä thousand. Mëë ya bä rɔn ya bok ɛ thousand yuɔrɔ ko̱ thurbil nan yɔal diɛr yuɔrɔ ko̱ thurbil. Ram mi lɛ dee ticket jiɛn ikä. Wɛ gan kɛn ciak nɛ kɔn a diar pɛny thal nɛ ticket mi wɛ ran wɛ dhɛ diɛn. Lakin kui̱ wä mi aŋa yɛ nɛnɛ jɛ ran malumat. Ya kä Arbeli, thank you so much. Thank you, Wichan. Thank you. Kä Arben Lee, ya, Arben Lee. Arben Lee nɛ kɛ nu piny, thank you so much. Nɛ kɛ nu piny ka iwɛ, thank you so much. Ɛn wee mɛ bɛ jiɛn ba yio̱w ba kɛ no̱ŋ bärɔn, cuɔ bärɔn cuɔ luɔ̱ŋ kɛ to̱l. Mɛ a ɣɔn ɛ kɛn i̱ gua̱n kɛ dɛn tuakä ba dɛn tuakä ba go̱o̱rä ba ŋulɛl. La dɔal dɛ kɛ mɛ aŋä jiɔ ran bi mo yio̱w la jiɔ ni ja wärä la ta lɛdä. Ladä ŋä ni dämɛ ruac mɛ bä lɛ ladä. Cu diɛɛr ŋä ladä. So yio̱w South Sudan kɛ yio̱w kä ca dee kɔk kɛ kɛ yio̱w kä. But cɛ wä nɛ bi kam malum mi ŋo̱o̱ri bi kulɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r ni kula jiök ji̱ ba yɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r bi mɛ wä lɛl bi wä ruac ni jiɛk bi nuɔɔr rɔ kueth bi wä gar ma yi̱ ma car rɔ kueth bi na kueth mi nɛn cä kueth ni gar ma car ɛ wä duŋ yio̱w ni ca dee kueth cä bi ka jɛ gar ma car dee ka jɛ lap kɛn dɛŋ. Cä dee ka jɛ ko ca ŋä jiök kueth ni gar ma car. Cä dee ka jɛ ko ca ŋä jiök kueth ni puɔt kaŋ. Cä dee ka jɛ ko ca ŋä jiök kueth ni a kueth ni dirɛ a kueth ni ŋa̱k. No, bä gak a jɛ ral a kɔn jɛ ko ŋä ni ŋä ran ŋa yɛ mi jiɛ cɛ lar kä mɛ yɛ ŋä lät kä duɔt bä wä ŋa ya gak. But cä dee wä gak ran ko ca ŋä muc kɛ yio̱w ɛ bä jiɛn ɛ bä gar ma car a pär a kueth ni bä ŋa wä kueth bä ŋa wä kueth ka iwä ba iwä bɛ lar jɔr kɔ muc ŋä yio̱w cia dee mär jiäk. Mɛ kɔn ram mi jiɛ cia ŋä dee mär jiäk kɛ yio̱w ba ŋa kueth no ko la jiök ji̱ mi go̱r ba i̱ muc kɛ duɔt wä rɛ kä ji̱n di lɔŋ wec di riɛk gɛr di ruac ni di ruac di ruac ni di ruac ni bɛ jɛ ji̱n ruac ɛmɔ bɛ kä Jubɛ ɛ ci ŋä ran Jubɛ ko mɛ bɛ ŋä ran mɛ ŋä ran Jubɛ kɔn go̱r wä di mɛ lar di mɛ lar wä rɛ riɛk mɛ ca nan wä rɛ ram mi jiɛ mɛ nä na wä rɛ wur ni alɛ gar wec duel ram mi jiɛ wä rɛ wur mɛ cua lɛ gar mɛ wur cua lɛ. Mɛ tekɛ a iwuɔ bä mɛ tekɛ a iwuɔ dɛ mi nan tekɛ jɛ. Mɛ gaŋ ŋä cäŋ idan. Mɛ pärɔ gaŋ ŋä lɔrɔ. Ɛ jɛn ɛ ram mi jiɛ duer duer tur duer tur ram mi jiɛ duer tur ciɛ ram mi ŋäc yi dar duer tur ram mi thilɛ mi ŋäc yɛ duer tur nan ɛ ram mi jiɛ. No, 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 no. Duer tur thil mi gak kɔn jɛ thil kɔ personal mi dee gak jɛ thil mi gak kɔn jɛ kuɛ yɛ duer tur kuɛ yɛ rɔ kɔn jɛ. Ca dee pär gak lɔ dee duer tur ba gak kuɛ jɛ duer tur dee pär gak lɔ kuɛ duer tur. Duer tur kuɛ yɛ dee pär gak jɛ lɔrä. Cɛ mi ji̱ mi na wä thil mi gak kɔn kɛ kuɛ ji̱. So ji̱n nɛ wä ba yi kɔ. Ci ni luɔt ɛ ŋa̱c ciɛ ŋän dee ŋa̱c jɛ raan ci kuɔk ni bɛ ben bɛ ŋän bɛ jiɔ jiɛk ŋa̱k bɛ kuɔth ni ŋa̱c yik dee luɔ̱ŋ kui̱ kɔ raan kuɔk ŋän cɛ gua̱n na yɛ cop. Ŋa̱c mi bɛ gak kɛ raan lam ŋän dee ŋ ci ŋän dee mɛr kuɔth yɛn dee tɔ gak ŋän kɛ Rebeka gat bɛ lɛ Rebeka jɛn. Ŋu bɛ gak Rebeka mɔ kɛ Rebeka nyimaar ŋu wa gak kɔn jɛ kä ta̱k tuŋ kɛl kɔn jɛ. Guɛk ta̱k tuŋ kɛl kɔn jɛ ŋu ba gak kɔn jɛ guɛk. Ɛŋu ba gak kɔn ɛ South Sudan kä South Sudan länɛ comedy dɛ. Whether jɛn tɛnɛ kɛ Jubɛ bɛ support länɛ comedy dɛ. Thilɛ mi naŋ jɛ kä politic ɛ wur mi gɔaa mi länɛ comedy dɛ mi tɛn lɔc länɛ nyin tɛn kɔtɔn tɛn lɔc nath. Banɛ jɛ follow kä bɛ follow ba follow ŋa kuɔ ram mi länɛ nyin mi länɛ comedy. Cäŋ tɛnɛ kɛ ni South Sudan thil mi gak kɛ jɛ kɛ woo länɛ nyin kɛ länɛ bɛ survive länɛ comedy dɛ go̱o̱n bi lɔc na tɛth. Ɛ ram mi diet wä pɛr kɛ ji̱n jiöt pa̱ny kuethni ɛ lɔr kä kɛ ŋän ɛ cäŋ mi tɛk kɛ Jubɛ dee pɛr kuethni ŋu kuethni jɛ mɔ. Gak kɛ ji̱ kɛ wä lät nuɔrɛ jiɛk. Mi ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ lɛ jiɛk ca dee mɛr gak kɛ ji̱ ram ɔ. Gak kɛ Taban kɛ ɣöö Taban kɔn a kɛ näk nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ wuri ca lo̱k Gatkuoth, lo̱k Gatkuoth lo̱k näk nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ duɔ̱ɔ̱k guëë, duɔ̱ɔ̱k guëë näk nuɔ̱ɔ̱rä jɛn, ɛ jɛn number one worst enemy kä nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈, ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ tɛl ɛn näk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ wuri ca Tut Kɛ̈ɛ̈u, Tut Kɛ̈ɛ̈u tɛl ɛn näk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ ŋuɔ̱t mɔny Tut Kɛ̈ɛ̈u tɛl ɛn näk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ Riek Gai Kok tɛl ɛn näk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ ji̱ kɛ wä tɛm lɛri kɛ ŋämɛ kuŋ a ɣam. Mi thilɛ mɛ ɣam, mi thilɛ mɛ gak kɛ ji̱. Gak ji̱ ti kui̱ kuɔn tɛ̈r mi ji̱ ri wä nyuur kä Nairobi rɔ pɛ nyuur guäthdu. Kä nyuur kä Egypt ta̱a̱ ŋuc ji̱. Kɛ ci wä but cä ti kɛl ŋa ta̱a̱ ŋuc ji̱ mi lo̱o̱k kä ji̱. Lo̱o̱k ni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ but nɛnɛ gä lo̱o̱k nuɔ̱ɔ̱rä bi lo̱. Mi näk nuɔ̱ɔ̱rä bi lo̱. Mi ciɛ ŋa nuɔ̱ɔ̱rä jiɛk bi lo̱. Mɔ ɛŋa kɛ tham, mɔ ɛŋa kɛ tham. Cɛ mi nɛnɛ kä yɛ kɛ rɛp. Kä wä na länä. La̱t nɛnɛ bum kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, kɔn ji̱ White Army, thilɛ mɛ tiam kɔn, ka kɔn ni tiam, kä ka kɔn ko̱o̱k. Cieŋ mi a bir ba, gulɛ a ca cɛ bä wä kɛ, ba White Army, ba wä recruit thun duel lä. A lɛl kɛ kɛn ba cam jiɛn White Army jiɛ bi wä kɛ. Bikɛ wä rɛy Bentiu ba cam jiɛ White Army ba go̱r kɛn bi wä kɛ. Bikɛ bɛ rɛy Pangak ba cam jiɛ White Army ba jiɛ bi wä kɛ. Dhɔl cam jiɛ ti kɔn in dhar an lät. Ti kɔn dhal raan lät bi rɔ märkɛ. Dhɔl kɔn dhal kɛ wä nɛ bi raan bɛ cie manɛ luɔ bi rɔ märkɛ. Bɛ wä ji̱ käny bɛ rɔ wä ji̱ cam jiɛc ti kɔn go̱r nɛ mi̱eth dhɔl kɔn go̱r kɛ mi̱eth ti cam jiɛc ti kɔn ya raan juɔc. Wan ti kɔn ya raan juɔc kɛ dɔ̱ŋ ji̱ raan tekɛ riɛ nyaar a ruer kä thilɛ mi yor a jɛ piny ba ji̱ ba ji̱ moc yio̱w bɛ ciek kɛ wä rɔ tekɛ thi̱n. Bäkɛ bɛ la̱r yɛ gɔaa. Run banɛ muɔ̱ŋ gɔaa kɛ yɔɔn walɛ wa bi wal lät mi dee diɛn yɔɔn walɛ bä rɔ nyɔm muɔ̱ŋ kɛ yɛ ba kuën yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ wä ba i̱ to̱l lar ɛ ji̱n mi ci thuɔ̱ɔ̱m mi ciɛ lar. Thuɔ̱ɔ̱m mi ciɛ lär rɔɔdu, mi ciɛ lär rɔɔdu thuɔ̱ɔ̱m. Ɛ ŋu mi go̱o̱ri bi lät ba i̱ dhɔl ɛ naath. Dhɔl kɛ ji̱ kɛ ji̱ ca i̱ dhɔl kɛ wä wa tëë mi aŋä ji̱ dhɔl kɛ ji̱ kɛ ji̱ ciɛ ŋä dee pa̱ny. Thil ram dee ŋä mɛr kueth koc cä na kueth. Thil ram dee mɛr ka ŋä koc cä ka kɛ na. Ɛ ŋu ban ka kɔn ɛ ji̱ kä ŋu ban kueth kɔn ɛ ji̱ mɔ, ŋu mi ka kɔn ɛ kɔn ɛ ji̱ mi rom kɔn ɛ ŋu. Cäŋ ti̱n kɛ Jubɛ mi rom kɔn ɛ luŋ kɔn ɛ ji̱. Thilɛ kuäär mi go̱o̱rä, thilɛ yio̱k ku ti go̱o̱rä, thilɛ bi̱i̱du mi go̱o̱rä, thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱ lo̱w ni wä yak ina. Kumɛ South Sudan mi ruac yɔk mi go̱o̱rä jɛ wä nɛnɛ, kɛn nɛnɛ kɛn cɔl kɛ rɔ kumɛ go̱o̱r kɛ dhɔrä bɛ gɔaa. Ba ti jɛ lar kä cäŋ dan ba kä kuiŋ lätdɛ kɛn banɛ gɔw. Lakin mi la wa mɔ na ignore. Kua te than a banɛ kɛ jiɛnɛ, päl ɛ ŋak, päl ŋak. Ɛ ram mi bi ga̱r raar ɔ ci rɔ ga̱r, ci rɔ ga̱r riɛk. Ɛ ram mi bi ga̱r raar ɔ ci rɔ ga̱r riɛk. Ram kɛl mi wi̱i̱ ɛ ga̱r raar ci rɔ ga̱r riɛk. Kɔn White Army cia bakɔ lɛ biɛt kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi tɛk di guɛc kɔ ti go̱n ɛ bi nɛ rial kä ko̱o̱ŋ ko̱r mi cɛ lɛ ciec cɛ te gua̱ bi bi rɔ rial kä kɔn rial kɛ rɔ kä nɛ bä. Ɛn gua̱ kuëp rial rɔɔdɛ kä mɔ kɔn ca ba rɔ nyɔk muɔ̱ɔ̱n rɛydɛ bä. Ko̱o̱ŋ ɛ South Sudan ɛ kɛl. South Sudan ɛ kɛl cɛ wee gäk wä ra ba rɔ muɔ̱ɔ̱n rɛydɛ ba kɔ wä nyɔk wec ni thiäkä ca kɔ te nänɛ. Ɛ na ci bi rɔ White Army nanɛ mɛ ni rɔɔdu. Cu bi rɔ White Army tɛn nɔ nɛ ca wä ga̱a̱th rɛ cieŋ kä ca ko̱o̱k kä ca ŋulɛ ka ko̱o̱k White Army ca luɔ̱ŋ ko̱o̱nä. White Army ca luɔ̱ŋ ko̱o̱nä. Yes, White Army tɛn ti guic nɛ kɛ lɛt liŋ nɛ ni la ɣɔn nɛ kɛ raar. Ŋäc nɛ kɛ nɛy ti ba kɔn moc kɛ riɛk. Bikɛ wä kɛ kumɛ cɛ ca nɛ gumɛ kɛn. Ca nɛ bi ca nɛ wuc kɛ kɛn cɛ ci nɛ bi la wuc kɛ wä ci wä. Ŋuanɛ dhɔaarä min yɛ kä wä käp cam jiɛ kiɛn ya wi̱i̱ kɛ wä kä jɛ bɛ wä bɛ kä wä ŋi̱i̱c bɛ moc kɛ mäc ba bä nɛn nɛ lia̱a̱ bä kɛn. Ba go̱r nɛ kärɛ wä kɛ jaŋ ŋot ɛ bä. Jiɛc nɛ kɛ ji̱. Thank you. God bless you.